Pòwiôstka ò pùcczich krôsniãtach. Bëło to dôwno. W Pùckù żił jeden piekôrz ze swòją białką. Òni bëlë baro nabòżny i sprawiedlëwi. Wiedno wstôjelë reno do swòji piekarsczi robòtë i baro rãdo robilë, żebë bëła bòkadã dosc chleba i kòłôczi. Ni mielë òni równak szczescô. Wpedlë òni bez swòji winë we wiôlgą biédã, chtërna co dnia stôwa sã jesz wiãkszô. Co dnia zwiãkszywałë sã jich dłudżi i stracëlë całi swój dobëtk i wszëtkò, co mielë. Na òstatkù ni mielë nawetka tëli pieniãdzy, żebë kùpic mączi i drzewa do pieczeniô chleba. Przëszło do tegò, że wierzëcele pòdelë jich do sądu, a sąd wëdôł na nich òbsądzënk. I na drëdżi dzéń miôł do nich przińc zakùtnik i wząc jima wszëtkò. Z wiôlgą żałotą szlë òstatni rôz legnąc so we swòje włôsné łóżka. Dze mdą spac witro? Baro długò ni mòglë òd tëch kłopòtów ùsnąc. Czedë kù reszce spelë, cëchò przëszłë do piekarni krôsniãta. Przëniosłë ze sobą mączi i drzewa i chùtkò brałë sã do robòtë. Pôrã krôsniãt robiło z mączi casto do pieca, a czedë sã ùpiekło, wëjãłë z pieca snôżé brotë chleba, kòłôcze, kùchë i kùszczi. Nigle słunuszkò wczas reno na niebie sã pòkôzało, wszëtkô robòta bëła ju skùńczonô. Na dodôwk włożëlë te krôsniãta do kasowi szuflôdë jesz dosc tëli dëtków i chùtkò zdżinãłë. Barechno smùtny wstelë reno ni piekarze. Jidze gòdzëna, w chtërny mdą wëzbëti wszëtczégò, co mielë. Jesz rôz przechôdô sã piekôrz pò całim bùdinkù. A żôl mù bëło, że wszëtkò mùszi terô stracëc. Czedë weszedł do składu, dze sprzedôwôł chléb, stanął jak ùrzekłi, z wëtrzeszczonyma òczama. Na wszëtczich pòlëcach leżôł swiéżo ùpiekłi chléb. W skrzëniach bëła grëpa kòłôczi, bëłë téż kùchë i kùszczi. Ùceszony wòłô swòjã białkã. Ta jak przëszła, a widza, co je, za głowã sã schwëca, a òczë wëtrzeszcza na wszëtkò, co widza. Zaczãła głosno płakac z redoscë, a wòła: „To są darë z nieba!” A jak jesz ùzdrza, że w szuflôdze je fùl złotëch pieniãdzy, czësto zaniemówiła: „To nie jinaczi, le Pón Bóg przësłôł w nocë anioła i tu wszëtczé darë nóm kôzôł złożëc”, zawrzeszczała. Piekôrz zarô zapłacył wszëtczé dłudżi, a òd tegò czasu do piekarni zawitało szczescé. Szło jima terô baro dobrze, dali pieklë chléb, kòłôcze i kùchë i kùszczi, a za jaczis czas bëlë bògatima lëdzama.